Minu jaoks on laulupidu väga tähtis asi. Ma olen lapsest saati käinud kooride koosseisus. Tartu poistekooriga kõigepealt, ma olin päris pisikene. 75. aastal ma sain Gustav Ernesaksale lilli anda isegi. Mind nimetati lilleandjaks terve poistekooride hulga seast. Ja siis on mul koor, mille nimi on Laulude lemmik. Sellega me läheme laulupeole. Aga tantsupeol ma olen esimest korda elus. Sellepärast, et alati, kui on tantsupidu, on lauljad laulupeo proovis. Ja nüüd ma olen siin esimest korda ja hoopis oma bändiga. Tegime laulupeole spetsiaalse loo, mille nimi on Raha naerab. Ja üks teine meie lugu, siis Pantokraatori lugu, see valiti juba enne meil ja selle nimi on Linnamäe. Lemmiktants? Ohohoo, see küsimus tuli äkki. Võib-olla tuljak. Ma olen tegelikult terve lapsepõlve tantsinud ja ma arvan, et esimene laulupidu oli mul võib-olla või tantsupidu 5. klassis või 4. klassis. Ja siis ma käisin igal tantsupeol kuni keskkooli lõpuni, siis tuli palju aastaid pausi ja nüüd on mul siis pärast pikka pausi juba teine tantsupidu. Et aastal 2012 siis oli eelmine. Selle aasta tantsupidu on tantsijate jaoks jälle sellepärast eriline, et me oleme oma Kalevi staadionil tagasi. Lauluväljakul käia korraks ära oli tore, teistmoodi, aga siin on ikkagi, see on nagu tantsijate koht ja oma kodukoht, kuhu iga 5 aasta tagant jälle tagasi tulla, et seda peab säilitama. Suure kooride laulda, see on nagu hoopis teine asi, kui mingi väikse kooriga laulda. See on mul 3. laulupidu. Kuigi ma olen päris kaua laulnud, aga ikkagi alles 3. Kuna tegelikult laulupidu on iga 4 aasta tagant. Lennujaamas on palju lahedaid inimesi, kes erineval moel laulu- ja tantsupeoga seotud on. Tulge kõik laulma, tantsima ja siia sellest kõigest osa saama. Kohtume laulupeol ja tantsupeol!